àkàrà orí mi kà mí mọ́ wọn àkàrà. Bójówó ni wọ́n ní láyé àkàrà orí mi kà mí mọ́ wọn àkàrà. Bójẹ́rè gbogbo ni wọ́n ní láyé àkàrà orí mi kà mí mọ́ wọn àkàrà. A kú òwúrọ̀, a kú ojúmọ́, a kú ìyálẹ̀ta. Ojúmọ́ òní, ojúmọ́ ire ló máa jẹ́ fún sí gbogbo wa. Ọ̀sẹ̀ yìí á sàn wá sówó. Oṣù yìí á sàn wá sọ́mọ, á sàn wá sáìkú baálé ọrọ̀ lọ́lá Ifá lọ́lá Elédumare ọba tó dá gbogbo wa. Ifá tá a dá lẹ́ni, Ifá Eji-Ogbe ni. Ifá yìí ló sọ̀tàn orí nígbà tó Ori Atete tó ń tìkọ́lé Ọlọ́run bọ̀ wá sílé ayé, tó ń fojoojúmọ́ kọminú ogun. Ori Atete ló wá tẹ àwọn babaláwo rẹ̀ lọ. Àwọn ìwọ̀nràn olókun wọn ò kọ́ nǹkan líle, ukù ìjẹ̀bú wọn ò kọ́ nǹkan. Àwọn ló ṣe fá fún Ori Atete. Wọ́n ní kó lọ fi ọkàn nígbà àkàrà kó fi lọ máa borí rẹ̀, kó fi lọ bòkè pọ̀rí rẹ̀, kó rí lọ gba fá, kó mú fá lábọ̀wọ̀ dún rẹ̀, kó mú fá lásọ̀rọ̀ sún rẹ̀, kó lọ mú fá lókùnkúndùn rẹ̀. Torí Ifá ni ẹlẹ́rìí ìpín. Àtórí ẹni tí ó sùn wọn ṣe. Ifá lòdùdù tí ń dorí edé mèrè kó má bàa bọ́ fọ́. Ifá lọ káláyé, ire ní wàrún. Àwọn babaláwo orí, wọ́n ní kí orí kó lọ rúbọ, kó lọ fọkàn nígbà àkàrà kó fi rúbọ, kó lọ fi ọkàn nígbà àkàrà kó fi borí rẹ̀. Ìgbà tó rí ojú ẹbọ tó rú, tó gbé kùrọ̀ ọ̀dẹ̀ tó sùn, tó má súnkọlẹ̀ ẹbọ kẹrẹrẹ, inú orí wa ń dùn. Ijó ló ń jó, ayọ̀ ló ń yọ̀. Orí wa náà máa tẹ́bọ rú. Àwọn babaláwo orí ní wọn kì í tẹ́bọ rú. Torí tí fẹ́ ẹni bá ṣe aláwọ̀ ẹni làyìn. Àwa máa yọ Ifá, Ifá máa yọ Ọlọ́run, Ifá máa yọ Elédumare ọba tó dá gbogbo wa. Ẹ̀yin ò rọ́nà tí Ifá gbà tó fi tètè máa jẹ́ bẹ́ẹ̀ ní bẹ́ẹ̀ rí. Torí pé eku lẹ́bọ, ẹja lẹ́bọ, ẹyẹlé lẹ́bọ, adìyẹ lẹ́bọ. Owó tó dábọ́ ń bẹ lẹ́nu aláwo, àṣẹ rẹ̀ ń bẹ lẹ́nu ti Ifá. Ìwọ̀nràn olókun wọn kọ́ nǹkan líle, ukù ìjẹ̀bú wọn kọ́ nǹkan. Àwọn ló ṣe fá fórí òtólú. Ọmọ àtètè níran, ọmọ àtètè gbéníjú fóòṣà. Adékó kàrà alẹ̀ ẹbọlá pé ó máa mú ṣe. Ǹjẹ́ nínú olówó ilẹ̀ yìí kan lè mí ṣe. Àkàrà orí mi kà mí mọ́ wọn àkàrà. Nínú ọlọ́lá ilẹ̀ yìí kan lè mí ṣe. Àkàrà orí mi kà mí mọ́ wọn àkàrà. Ẹni tí a dá fàyè fún, àdínkólúwa rẹ̀ kó lọ bọ orí, kó lọ fi ọkàn nígbà àkàrà kó fi bọ orí rẹ̀. Àkàrà yìí náà ló máa fi rúbọ. A wá fàkàrà yìí ṣe sàárà. Àwọn babaláwo á máa bá jẹ́. Gbogbo nǹkan tó bá ń dáwọ́lé á máa yọrí sí rere. Inú ẹ̀ á máa dùn, á máa jó. Gbogbo ọ̀nà rẹ̀ á wá ṣí àlà. Gbogbo nǹkan tó dáwọ́ sí á yọrí sí rere. Tẹ́ni náà tó bá ti fi lè mẹ́bọ́ rú. Torí orí rẹ̀ orí ire ni. Orí rẹ̀ orí ọlà ni. Wọ́n á ní kó lúwa ẹ̀ kó lọ gba fá. Ó mú fá torí Ifá ni òrìṣà tí ò gbé ní tì. Ifá ni òrìṣà tí ò lá ní tì. Ifá ni òrìṣà tí kò mọ́ ní tì. Ifá ni bàbá akéré ìfinúṣọgbọ́n. Ifá ni àtórí ẹni tí ó sùn wọn ṣe. Torí pé ètò wa nítorí kò ní ju ṣókí báyìí lọ. Èmi ni èmi ọmọ yín Ifákúnlé Abísóyè. Àrólé ayólé Ifá. Ifá tí mo mú wá fún wa lé ní Ifá rẹ ní í ṣe. Ifá Eji-Ogbe. Ẹ̀làbọ́rọ́ ẹ̀làbọ́yè. Gbogbo àtọ́.